Hey, yazi into ofuna uqwalaselwa guys, i-attitude ye-cashiers akwaPep man lately. Andiyana mhlawumbe ndima okanye yi-lack of training kwaPep okanye yi-problem kaPex, but ayikhona man, khona ukushaya amanzi ba. Ndineminyaka mos mna ndingasashophishi kwaShoprite because ndaqoqulwa yi-attitude yapha. From ilook ye-security emnyango, kujonga ngathi uzoba fondini. Phofu kwayona ngathi kuthathwe ipharapara nje belicela i-5 bob pha emnyango, kodwa ine ngantsi i-uniform nedonki piri. Hayi ke uyotsho kwikeshiya ethilini uthi usiza nje bencwakuza ichepisi ye-watermelon etshiwa ibhamper curl plastic. Bengaske ndithi sizithozama zayifaka apha ezipokotweni yonke le grocery nezi-12 koma jonge make-up erongo engathi ibisenziwa ndim. But ke asikho lapho namhlanje man guys. Into ezasixabanisa phakaPep ngulo mcimbi wezi-bags. Zibhaliwe efowunini ezinto eziba ungazithenga nakomphi na uPep. In fact ungazithenga na-online, wenze yonke la admin nalam registerisho pha kuwendlini, ufike nje shop ngo-dropper off baskene ihambe ipackage. Cha nyana bayaziwa naloo nto leyo kwezinye ishop. Bendise-Southernwood apha fonini kulaa Pep phanga kwaSpar, kulaa shopping center ayinekona pocket ngesikhathi sethu noSisanda. But ke asikho lapho namhlanje guys. Abasisi bapha fonini bengadikwe bedimanda i-ID. Ingathi zazimenqe ze-security omgiqo oba kuthiwa uvule ngo-6 in the morning, ayivule ngakabethi u-6 in the morning. Kukho abantu abafana nathi kaloku fonini abathumela iipackage eziyi-20 ngexesha. So ndikuphungulela umthwalo mna xa ndizawurejistarisha yonke laa nto leya endlini ngokwam. Xa ndifike eshop wena uthatha ngoskena qha akho need ye-ID, zonke ii-details eziphaa fonini. Akanithethe nemanager fonini osupervisor ushop steward zinixelele uba akho need yofuna i-ID kumntu wonke lo.